talo fatu talafolo Radio Samoa le nei tai au, usi melo whaafonga o talo le asa tofi. E le o toe mamao ta tala le awa noa mo le kota mo Samoa whaapea isi atunu u Pasifika. O le whaasilisilanga le mele minista o le vaengo whimalanga inga New Zealand, Michael Wood, ma e o atu i le 5 feiva se lautangata, o le a manui ai e maua awa noa no fo mau i totonu o le lua tausanga asau. Ta o le minista, o le a feso soani le i le tamau a inga o New Zealand. A o sa wai lea tala fia, o leo le awhaia umatalo sanga le quota online, ma e na o le tasi le maasina e tatala mai e whaau ai talo sanga. O le 5 feiva se lau avanoa o whaelo mai, o lo o au fiai ma se vaenga o avanoa e le i mawhaiona whaonga i le lua felua se fulu ma le lua felua tasi. Ona o le koviti. Ma o sa mo le a whaasafua i avanoa ma le tausanga nei, whaasolo atu i le lua felua se fulu 5. Wavanoa le kota mo Samoa le atatala le ile aso tolu o Ketopa, tapunia ile aso 2 o Novemba. Ai mo isi atu no Pasifika, whaato atatala ile aso 5 o Ketopa, tapunia ile aso 4 o Novemba. Ua so e kone karate o ngā luenga na maua ele a ingole minista, na naia mahuta, pe na yaini whainga whaala tua. Ile sala la wai o tala o fesilingi a ile ono a afi o le minista e kone karate o ngā luenga, na maua e tangata o lona a inga. Ua whaatonu ina ina ele minista o ngā luenga le malo, Chris Hipkins, le komesina o ngā luenga le malo, e whaia lea so enga. Sauno Hipkins, o le ana whaatalo sanga ina le so e o whaiti o ngā whaatatau i le ono iai o le leo le minista e kone karate. Le ana pāsia e whaalapotopotonga e wha le malo. O le so enga o whaia nei o le ailo ai, pēna muli ta iala mō nei wha ai unga. O le kainga ora le matanga luenga lata mai na wha ailo mai le asolua, le whai o le iloilonga wha asanga i se tasi o kone karate na tu inatu le kulupu, e pūlea e le to alua o le minista ia mahuta. A o wha ngasolo ai nei so enga, pēna iaini a afianga tau polokiki a afiei wha ai unga o kone karate. Lo o tali le leia le minista, ma ua ia tau tino, e le i aiso na leo i le talia ino kona karate e lea na mawe lona to alua po o nisi lava fo'i o lona a inga. O le vai asa fo'a i loa i le tonu, pe o na solo te e tangata ngā lulua universite a o fina wina i le siitanga e 2% o lato tutongi. O le olo o wha pia feuta na inga i le vau universite e 2, talu mai le masino Julai wha tatau i le nei mata upu. Ma o universite nei au fia i le AUT, University of Auckland, University of Waikato, Massey University, Victoria University, Canterbury University, Lincoln University, ma le University of Otago. Mai le whanotanga na nafi na whaalia i le uni a le Tertiary Education Union, to i titi sui umo le uni le ana palo te. O le finau malo se i lato nei wa whaapea mai ai, e le to e talia ina nisi mau whaamtalanga i tua i ai le koviti wa mafuai, o na maua la lalo tutongi. O le pālota i le vasa fau e whaia lea online. O lo ta ua mai le reporti ele i le leile pūlenga ma le whaatau tainga o ana ngā luenga whaasanga le poloketi na tau ma whaiai. Le sui a ngā i masini o komeki e whaalu ai le wafui au kilani. O le poloketi le nei na whaaufi mai le lua fesfuluono. Peitai, o le ele i uma ai ua taufi o na ua le au sia whaamoemoenga na whaiai. I se ilo ilonga tuto atasi na whaatalo sanga ina le pule nua au kilani Phil Koff, na mawaia le ile leile vao le pulenga ma le komiti na ngafa ma le poloketi. Ta ua le pule nuu, ele ile leifo i ona whaafoe le poloketi. E se mai ei reporti tau la ile poloketi, ua whaafetaia ile wafu au kilani fautuanga o lo sau ma le reporti ato ai masuinga, ua mo mia ona whai. Matala muli, ua una ia e se vaenga o pisinisi ni usila le malo. Ia whaia se fuafuanga i pisinisi a reportia whaalawa i tele ai le vao lo i nei totongi. I le vao alii mata maitai. I whaamaumaunga i ni usila le tausanga whaato a umatu. E iwa tesi ma le tasi pasene. E maua lalo ai totongi o tamaitai whaatusa i alii. Ai a whaavasenga tangata nuu. E se fulu whaapasene maua lalo ai totongi o tina Maori. Lua se fulu pasene e pa uwai mo tina Pasifika. Ai se fulu lua pasene o tina Asia. Mai le mind the cab ua mana na o le malo ia vaveo na maua se fofo ai maise. O le fia iloa po o le a le isi ngā yoinga. A le malo ma pisinisi a fai ina ia fua ma ripoti ai. O le uwhaitau vai aso ato le 5 tausanga o le Equal Pay Act. A o le ele ima fai e lea tu la fono o na momoli tutongi tutusa.
ma ua mo o mia ai ona whaia se suinga. Talanala Radio Samoa. Whaatau se hotel talo for voucher. Mo a inga mo i Samoa. A wale whamana tuina o se ato tā ua whailunga ina.